Hadi hadi. Ya. Buraya girilecek. Arkadaşlar serinleyelim biraz ya. Gençler geldi. Ahmet abi. Ya Herro ya Merro. Abi dururken üşürüz girelim ya. Ben girip çıkayım usta. Usta ben girip çıkayım. Abi böyle dururken üşürüz ya. Ya şu ayakkabıyı bırak. Ayakkabılar ıslanmasın çocuğum bırak. Hayır dur bakayım ne kadar durabilecek. Harbiden lan. Yat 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 oraya yat. Sigarayı bırak hayvan. Helal. Gidin kapısı kapı belli olsun. Yapıştım lan. Yok. Dur basma. Ahmet abi basma. Ahmet abi. Düşerim Ahmet abi. Ahmet abi değil ya. Dur. Islanmasın mı? Tamam su geldi buralara. Dur az. Zaten düşeceğim Ben ya. seni ikimiz çökelim. Yok dayı Ya ben buradan Bir dakika. Çark diye düşelim. Herkes çıksın buzun üstüne. Çark diye düşelim. Yok Harbiden usta bak. ben Çok buradan süper gireyim oldu. de çıkayım var ya. Hadi hadi. Hadi çark diye veririz. Gel. Gel tut elime. Oğlum gelir misin? Oğlum bak yapmayın şu. Tavuğuna çatlıyor. Usta bu ne ya? Hadi gelseniz oğlum. Abi bir saniye ben gireyim. Bak herkes atlasın çark diye çökelim. Hadi. Buza çık Bekir. Bekir buza çık. Yok. Ben daha girmem. Ben vallahi burada kaldım. Dikkat et. Yapma hani. Niye çıkıyor ben anlamadım. Buradan gireyim. Gir şurada. Hayır buradan git. Fok balığı gibi. Kafa çarpıyor bu. Ayağımı kesti ya. Ne? Aha. Buz mu? Hadi. Hadi Ahmet abi hadi. Abi ya yok. Hadi Bekir. Ayağım bulmuş şu anda biliyor musun? Bu da kanıtıdır. Abi atla direkt atla. Atlayacağım. Bir daha atlasana sen alıştın. Kafanıza dikkat edin. Buraya bakma ya burada donuyor. Yüzünüze çarpmasın. Hadi. Ağacasın abi. Acasına diyor ya. Ya ne yapıyorsunuz siz? Abi girsenize ya. Ağaç var aslında. Usta şunları bir boşaltayım gidiyorum. Oğlum direkt ya. Bir Ahmet abi hadi. Usta atayım Ahmet abi. Ahmet abi hadi. Alıştın mı gireceğim mi? Bak Ayağımın altı nasıl? Ayağımın altı yok. Ayak altı ayakkabı oldu. Çıkan duvara baksana. Atlama oğlum. Tamam. atlama, yine. Tamam. Kafayı sok kafayı. Bir adım at ileri. Dal. Gir. Dal. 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 Basma ayakkabı. Ben içeri gidiyorum abi ya. Bekir o suya gir Bekir. Bekir hadi. Ayağım çok kötü olmuş lan. Otur önce. Giriyorum çıkıyorum. Abi atsana ya Bekir. Atla. Çok kötü bir şey. Gireyim çıkayım ama sopanın yanına. Bismillah. Doğum iptal oldu. Kayarsın. Dur suyun sızı. Erkek ol biraz. Başladım. Dur. Dur. Usta vallahi. Haydi
Oğlum tut onu tut çıkamaz o. Az daha gir az daha gir. Ahmet abi. Kesin de. Bir daha da olur. Oldu. Oldu.